Assamese Technical Job Number Channel আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছো আজি আমি ডিসকাস কৰিম APSC Prelims or যিখন অপশনাল কোৱেশ্চন পেপাৰ আছিল 2018 তাৰ পাৰ্ট 5 ইতিমধ্যে 4টা পাৰ্ট তথা 60টা কোৱেশ্চন আমাৰ ডিসকাশন হৈ গল বাকি থকা 40টা কোৱেশ্চন আমি ডিসকাস কৰিম আজি টোটাল 40টা কোৱেশ্চনই আমি ডিসকাস কৰিম এটো পাৰ্টত সো আজি এতিয়ালৈকে যদি আপোনালোকে মোৰ চেনেলটো পোন প্ৰথমে আহিছে দেন প্লিজ লাইক কৰিব সাবস্ক্ৰাইব কৰিব শেয়াৰ কৰিব কাৰণ এই চেনেলটোৰ যোগেদি APSC হোক বা টেকনিক্যাল লাইনৰ যিমানখিনি কোৱেশ্চন পেপাৰ আসামত ইতিমধ্যে অনুষ্ঠিত হল 2020 লৈকে 2010 ৰ পৰা গোটেইখিনি কোৱেশ্চন পেপাৰৰে ডিসকাশন কৰা হয় এই চেনেলটোৰ যোগেদি গতিকে আপোনালোকে কাইন্ডলি মোক সাপোৰ্ট কৰক ইয়াতে আপোনালোকে যদি প্লেলিষ্টত যায় দেন আপোনালোকে APSC Prelims or যিখন সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ পেপাৰ অল ভিডিওস ইয়াতে পাই যাব আৰু যদি কোৱেশ্চন পেপাৰ লাগে দেন মেইলত বা মেইলটো আপোনালোকে কমেন্ট সেকশনত জনাব তো মই PDF ফাইল খিনিও প্ৰভাইড কৰিম So technical job updater karne a playlist to jabo pare APSC assistant engineering or previous year paper karne a playlist to jabo pare aru RS kormir book khonor discussion jodi apnalokok lage then a playlist to jabo pare aru jodi APSC previous year paper bikhekoi JEE level of jodi apnalokor lage then a playlist to apnaloke sabo pare so apnaloke kindly মোৰ channel to subscribe koribo share koribo friends or majot to aji ami part 5 discuss korim tata question number 60 er pora discuss korim ami agor 60 ta question ami already discuss korilu so apnaloke jodi চোৱা নাই ইয়াত গৈ প্লে চাই লব মোৰ চেনেলৰ প্লেলিষ্টত গৈ সো আজি আমি ডিসকাস কৰিম 61 কোৱেশ্চন পেপাৰ আৰু তে ইয়াতে সুধিছে fully saturated soil is said to be মনত ৰাখিব fully saturated মানে কি যত আমাৰ void নাথাকে মানে volume of void is 0 যদি volume of void 0 থাকে তেতিয়া হলে আমাৰ কি থাকিব soil জেনেৰেলি কি থাকে void থাকে water থাকে আৰু কি থাকে volume of solid যদি আমাৰ এটো negligible মানে এটো যদি 0 থাকে দেন আমাৰ ফেজটো কি হ'ব two phase থাকিব অকল water থাকিব আৰু অকল solid থাকিব that means two phase system with soil solids and water option C is the correct answer very easy question then আমাক কৈছে the plasticity index of a soil is 20% it should be মনত ৰাখিব plastic index টো যদি 20% হৈ যায় তো হেতু ক্লিয়াৰ হ'ব আৰু plasticity index sand saturation এইবিলাকৰ কাৰণে 0 হ'ব because these are cohesionless soil okay মনত ৰাখিব fluid mechanics is the study of মনত ৰাখিব fluid mechanics এ আপোনাৰ motion both in motion at rest so ৰখি থকা বস্তুৰ ওপৰতো fluid mechanics applicable হ'ব পাৰে বা fluid বিলাক গৈ থকাৰ যেটো motion আছে তাৰ ওপৰতো fluid mechanics applicable হ'ব পাৰে then question number 64 হৈছে empirical formula can be মনত লাগিব empirical formula কেতিয়াও dimension satisfy নকৰে dimensionally inconsistent মানে হিহতৰ যেটো dimension সেই dimension খিনি কেতিয়াও matching নহয় so empirical formula আপোনাৰ particular unit না থাকে so empirical formula like those formulas those are derived they are unable to derive they are on the basis of some experimental data কিছুমান experimental data উপৰত ভিত্তি কৰি empirical formula কৰা হয় আৰু হিহত dimensionally inconsistent থাকে question number 65 হৈছে which of the following line is convenient for mathematical treatment মনত ৰাখিব mathematical treatment ৰ কাৰণে streamline is convenient question number 66 হৈছে most of the fluid are treated in analysis analytically because fluid বিলাকক আমি analytically যেতিয়া আমি কিবা কি derivation কৰো বা বিভিন্ন ধৰণৰ analysis কৰো তেতিয়া আমি fluidক as a incompressible material হিচাপে ধৰো fluidক যদি compressible material হিচাপে ধৰি analysis কৰা হয় then analysis will be very complex so আমি সদায় fluidক incompressible মানে compression force লব নোৱাৰে বুলি assumption কৰি আমি center study কৰো okay question number 67 of যদি metacentric height মনে ৰাখিব metacentric height is nothing but it is a cross section of the floating body যেটো cross section তাৰ এটা property হয় metacentric height is a property of cross section of floating body কেতিয়াবা হদি দিয়ে metacentric height নো কি metacentric height is মনে ৰাখিব center of gravity আৰু metacenter ৰ মাজৰ যেটো distance the distance between center of gravity and metacenter is known as metacentric height কেতিয়াবা হদি দিয়ে body to কেতিয়া stable হ'ব one body will be stable when the metacentric height is above the CG is above the metacentric height হলে হি unstable হ'ব যদি metacentric height টো ওপৰত থাকে then it is stable okay question number 68 ত দিছে one of the greatest achievement of the boundary layer theory is the ability of মনত ৰাখিব it predict the flow separation hydraulic efficient section has মনত ৰাখিব hydraulic efficient section minimum weighted parameter থাকে minimum parameter for a given cross section area question number 72 দিছে the specific energy is মনত ৰাখিব the specific energy সদায় critical depth on minimum হয় so আমি হলে minimum critical depth
minimum specific energy uliam in critical depth. Okay, which of the following is non-dimensional number to govern the flow phenomenon in open cylinder? Mone rakhibo Reynolds number is dimensionless. It is a Reynolds number, Mach number, Ford number, all are dimensional numbers, non-dimensional number. But jodi ami fluid mechanics or kotha ko mane open channel or kotha ko, open channels are flow under the influence of gravity. Our Ford number is nothing but it is a ratio of inertia force with respect to gravity force. That's why Ford number is important in case of open channel. Question number 72 to say in a viscous fluid flow the shear stresses mane rakhibo viscous fluid flow karone shear stress to maximum hoy at boundary maximum hoy. Question number 73 আমাকো দি আছে which of the following is dimensionless মনে রাখিব specific speed or কোনো dimension নাই, specific volume or কোনো dimension নাই, specific weight or dimension নাই, but specific gravity has a dimension. So specific gravity has a dimensions. So question number 74 to this the major loss of energy in pipe যেটো major loss এটা ফ্ৰিকশনৰ কাৰণেহে হয়, not because of sudden enlargement, sudden contraction. It is because of friction. Question number 75 to this the most economical section of the trapezoidal channel is one which is hydraulic depth is equal to মনে ৰাখিব half depth. Okay, hydraulic depth is equal to half depth. Question number 76 is an opening in the side of the tank or a vessel such that the liquid surface with water tank is below the top of the opening is known as মনে ৰাখিব notch. Question number 77 is a two pipe system can be said to be equivalent when which of the following quantities are same? মনে ৰাখিব pipe system equivalent বুলি কোৱা হ'ব যেতিয়া তাৰ friction loss to আৰু flow to same হৈ যাব. Friction loss and flow are same, then it is known as equivalent pipes. যদি দুটা pipe friction loss to same হয়, দুটা type যদি flow to same হয়, then they are equivalent pipe. Next আমাৰ হচ্ছে fluid is a substance which offer no resistance in the sense of মনে ৰাখিব shape. Shape to আমাৰ শেপৰ ওপৰত কোনো ডিটাৰমাইন নকৰে, লিকুইড এটা যিটো কন্টেইনাৰতে থোৱা যায় সেই কন্টেইনাৰটোৰ শেপ লয়. Question number 79 is Bernoulli's equation details with the law of conservation. মনে ৰাখিব Bernoulli equation to এনাৰ্জিৰ ওপৰত বেসিস কৰি হয়. Okay, the two important forces of a floating body দুটা important forces আছে, one is buoyancy, another is gravity. মনে ৰাখিব buoyancy and gravity. Question number 81 to this the point about which the floating body start oscillating when its body is tilted. Hey point to is a metacenter. At a point in a compressible flow where the velocity fluid is zero, velocity fluid or zero হৈ যায় তাক আমি stagnation point বুলি কওঁ. Okay, question number 83 to this a curvature of a transition curve at the origin on the straight line should be মনে ৰাখিব origin curvature transition to zero হৈ যায়. Contour line having the same elevation যদি থাকে they cannot unite, they intersect নকৰে and continue as a one line হিচাপে continue কৰিব. Level surface কি হয়? Level surface is the mean spherical surface of the earth. পায়ো দি থাকে. This is the question asked from surveying. Two bearing is nothing but two bearing is the magnetic bearing plus minus declination কিমান হ'ল তাৰ লগত যদি আমি কৰি দিও then we will get two bearing. Okay, next is 87 if the chain is too short the correction of the measured value will be. So যদি chain to short থাকে that means কি হ'ব আমি বেছি ডিসটেন্স মেজার কৰিম, বেছি ডিসটেন্স মেজার কৰিলে আমি কারেকশনটো কি কৰিব লাগিব নেগেটিভ কৰিব লাগিব. ওকে, then which of the following is not source of error? মনে ৰাখিব discrepancy is not the source of error. Then correction of sex, segor correction to negative হয় মনে ৰাখিব. Then which of the following theodolite is now obsolete? Non transit যদি আমি transit কৰিব নোৱাৰো then theodolite কোনো it cannot accumulate the errors. যদি আমি face left or face right reading লব নোৱাৰো then it is not a suitable instrument. Okay, আজিকালি theodolite use কৰাই নহয়, আজিকালি total station use কৰা হয়. So when the whole circle bearing of two line দুটা লাইনৰ bearing দিয়া আছে আমাৰ included angle কাৰণে আমি কি কৰো for bearing of the next line minus back bearing of the previous line এটো কৰি যেটো ভ্যালু আহিব হেতু ভ্যালুটো আপোনালোকে যদি কৰিছে 74 ডিগ্ৰী পাব. Question 92 to দিব at the equator the angle of dip to 0 degree. And question number 93 আমাক সুধিছে the plotting of a small area which can be commanded for a single station usually done in the method of radiation ত আমি এটা স্টেশনৰ পৰা গুটেখিনি আমি কমান্ড কৰিব পাৰো. Reciprocal ranging is adopted which of the following encountered? মনে ৰাখিব reciprocal is adopted at river. An example of level surfaces nothing but
surface of steel leg or surface to level surface hoy. Question number 96 is in a leveling staff reading on a 2 9 boring is 20 meter apart are 1.2 and 1 respectively. Therefore the proposed route will be mono rakhibo. Proposed route to hobo 1:100. Okay, to kori sabo. Question number 97 eto homework it very easy. If the RL of benchmark is 100, backside to dia ase to ami height of instrument uliyai debo par height of instrument par foresight to jetia ami deduct kori dim tetia ami pai jam RL to 99.345. Question 98, with the increase of the temperature sensitivity of the bubble mone rakhibo temperature bahi gole sensitivity to amar decrease kore. At the suitable control level for a map scale 1:1000 control level interval to ami 2 meter now. Question number 100, the last question, the instrument which is used for setting out an offset right angle setting kora instrument hoise open cross start. Those are 100 questions which are asked in APSC Prelims 2018 as an optional paper. Jodi apnalokor video to bhal lagise then please like koribo, share koribo, subscribe koribo. Thank you.